keskendume veel selle D-tähe alt avanevale menüüle. Siit siis võime leida veel mõningaid lisa töövahendid või dialoge, mida ei ole me veel senimaani vaadanud. Ja nendeks on siis näiteks Drawing Utilities alt võetav Drawing Properties. Kui ma klikin selle nupu peal, siis avatakse üks klassikaline dialoog faili omaduste kohta. Siin on erinevad paanid, no sõltuvalt tarkvaras nad võivad olla erinevad. General paan näitab siis, millal on joonis loodud, millal on redigeeritud ja millal viimati sellele ligi pääsetud. Summary paan võimaldab määrata seadeid pealkirja ja siis näiteks selle faili autorit. Statistics siis näitab omakorda, kes on selle faili viimati salvestanud Windowsi kasutanimi. Total editing time, kui kaua on selle failiga töötatud. Ja custom paan võimaldab siis siia lisada veel lisainfot, näiteks kontakte või veebilinke, mis võibolla võivad selle failiga olla seotud. Panen siit cancel. Lisaks sellele on võimalik läbi selle kasutajaliides elemendi avada ka options dialog. Options dialogi nupp on siis siin all paremas nurgas. Ja see options dialog võimaldab siis redigeerida tarkvara üldiseid seadeid. No esimese paani peal siin files on määratud, kus tarkvara leiab erinevad kasutajaliidese elemendid ja tarkvara põhiseaded. Display paani peal on meil võimalik määratleda siis mis moodi me soovime kasutajaliidest näha. Näiteks siin on color scheme on praegusel hetkel dark, aga võime võtta light variandi. Aga vast olulisem on see, et kas me soovime näiteks kasutajaliidese tausta vaadata heledamas toonis või tumedamas toonis. Antud hetkel on siin heledam toon, aga kui ma klikin nupul colors, siis ma saan seda kõike muuta. Siin on erinevad kasutajaliidese elementid, mille ma saan anda siis erineva värvi tooni. Ja see võibolla millega rohkem kokku puututakse või mida soovitakse võibolla muuta, on just see 2D model space. Ja siin on siis omakorda valik Uniform Background. Praegu on siin mingi heletoon, aga kui ma võtan näiteks Black ja panen Apply Close ja omakorda siit dialoogist lähen välja, nüüd on mul must taust joonisel. Ja need jooned, mis olid enne musta värvi, need siis omavad valget värvitooni, ülejäänud säilitavad enda värvitooni. Ja seda saan Options dialoogist redigeerida. Mõistlik tausta ei printita välja niivisi, et see on puhtalt töötamise keskkond või taustavärv. Panen tagasi siin selle eelneva variandi, Restore Current Element, mis siis taastab eelneva värvitooni. Ja siin on terve lida veel teisi kasutajaliides elemente, mille värvitoone saan muuta. Et üldjuhul neid seadeid lihtsalt ei muuda välja arvatud võibolla tõesti see taustavärv siin. Siin aknas saan ma ka redigeerida siis selle ristikese suurust, mis mul siin ekraanil hiire kursi asemel on. Nii et crosshair size, kui ma panen selle näiteks päris lõppu, panen apply ja dialoogist lähen välja, siis nüüd on näha, et mul on hiire kursor nüüd märgitud siis sellise lõputu kolme joonega. Kui ma vaataks seda praegu aga 2D plaanis, siis mõistagi oleks kaks ristuvat joont. Aga üldjuhul jah, see sõltub täiesti kasutajast, kuidas ja kui suurenda seda ristikest tahab siin näidata, nii et options dialoogis saab seda siis muuta. Näiteks kui ma siin vahepealse väärtuse võtan, siis on sellise suurusega see, panen siis tagasi selle lähte olukorra, mis oli vist 5 ühikut. Ja paanil plot and publish ma saan siis määrata näiteks, millist printerit kasutatakse vaikimisi printerina selles tarkvaras analoogselt jällegi kui näide tuua tekstiredaktoritest. Ja saan öelda ka, et kasutatakse viimati olnud printimise seadistust. Saan siin siis määratleda seda veel täpsemalt add or configure plotters. Ja siin on need plotterite või siis printerite valikud, mis ilmuvad ka hüpikmenüüsse, kui ma printima asun. Nii et need on põhiseaded, mis siis options dialoogis siis on kätte saadavad. See options dialoog on tegelikult leitav ka riba pealt. Riba peal on ta output sektsioonis, siin outputi välja kõrval on üks noolekene, mis siis avab ka selle options dialoogi, kui selle peal klikkida. Ja options dialoogi saab veel ka avada näiteks, kui käsurea peal teha parem klõps ja võtta options. Täpselt sama dialoog jälle. Ja siis saan ma vahetada veel ka nimekirja, mida ma siin näen, kas siis viimati avatud jooniseid, mis võivad olla siis vahepeal ka suletud, või siis
just ainult avatud jooniseid. Klikides sellel kataloogi sümbolil, siis ma näen, mis joonised on mul hetkel avatud. See on see sama nimekiri, mis ka siin Switch Windows alt tuleb. Ja juhul, kui ma soovin mõnda joonist alatiseks jätta siia nimekirja, siis ma klikin siin nööpnõela sümbolil. Nii et juhul, kui see nimekiri nüüd pikeneb ja ühel hetkel see trassi joon jõuab siia päris alla serva, siis see joonis jääb alles mul alatiseks, sellepärast, et ta on märgitud nööpnõelaga. Teda ei lükata nimekirjast välja. No mõnikord võib olla lihtsalt joonised, mis sisaldavad sellist infot, mida me korduvalt vajame vaadata. Seetõttu on selles nimekirjas võib-olla see mõistlik siin tähistada selle sümboliga. Mis ei tähenda muidugi seda, et me ei võiks Openit kasutada ja uuesti see trassi joon antud juhul siis sellest õigest kohast üles leida. Nüüd sellega on ka põhiosas DVG TrueView tarkvara võimalused üle käidud. Nii et enne kõike veel kord tahaks rõhutada seda, see tarkvara ei võimalda salvestada teil seadeid, mis te siin teete. Enne kõike siis just näiteks printimise seadeid ja paberi muutmise seadeid. Kuid nagu näidatud sai, on teil võimalus printida need teie poolt tehtud seaded PDF-iks ja seejärel neid avada edaspidi ja siis uuesti välja trükkida soovi korral. Lisaks sai vaadatud töövahendeid, mille abil me saame mõõta midagi või siis pindala leida, nii et measure grupis. Ja samuti pöörasime tähelepanu, kuidas konverteerida faili erinevatesse faili formaatidesse ja kuidas joonist navigeerida navigation paani peal.